Nyob zoo tsoom phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus, nyob rau hmo no kuv tseem muaj lub sij hawm rov qab los tshawb tej zaj dab neeg yuav los hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke los yog mloog ua ke lom zem xwb. Zaj dab neeg no hais txog rau ntawm tus neeg siab dawb siab zoo, neeg txom nyem kawg nkaus, tab sis mas nws ho yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, txog thaum kawg dab zaj kuj ho pab nws thiab. Muaj ib qho zoo rau nws tab mas txog thaum kawg ho rov qab muaj ib qho tsis zoo thiab. Txog thaum kawg zaj thiab neeg kuj rov qab sib nrhiav tsis tau lawm thiab. Ces zaj dab neeg no nyob rau xyoo 1950 tawm ntawd, 54 55 ntawd, nyob rau ib tug dej loj, ob tug dej loj los sib tshuam. Ces nyob rau txoj kev uas sawv daws pais yuav ntsev rau chaw qis thaum lub sij hawm ntuj qub qab ntawd yeej tsis muaj ntsev noj ziag no. Tsuas yog hais tias ntsev noj tsuas yog muaj rau nram tej nroog loj loj xwb, tej nroog me yeej tsis muaj li. Tib neeg tsis hais Mab tsis hais Hmoob, yuav mus nyob rau pem roob yuav mus yuav ntsev yeej mus txog li ob hnub peb hnub ke li. Ces txoj kev pais hla ntawm lub pas dej uas ob tug dej loj ntawd sib tshuam kiag ntawm lub qab pag, ces ob tug dej los sib tshuam kiag ces sawv daws yeej paub tias yog ib lub pas zaj loj kawg nkaus li no na, yeej lam muaj zaj nyob hauv li no no. Tab mas txoj kev ces mus hla kiag ntawm ob tug dej sib tshuam rau sab tid ces mas lawm lawm. Ces nyob rau cov neeg nyob rau sab tim no txawm leej twg yuav mus ev ntsev yuav mus yuav khoom rau nram nroog loj no lawm puav leej yog mus hla tib txoj kev ntawd xwb. Ces nyob rau ntuj qub qab ntawd cov tib neeg yeej lam txom nyem kawg nkaus li rau qhov tias tsis muaj kam ham nyiaj txiag tsis muaj dab tsi li. Leej twg khwv tau yaj yeeb ces tsuas yog nqa yeeb coj mus yuav ntsev tej noj xwb, los yog tus tsis muaj tus txom nyem nws ho mus ua dag ua zog, luag yuav tau tus muaj luag yuav tau plaub tsib hnab no ces nws mus lav tus ris los txog ces faib li cas noj li ntawd xwb no na. Ces nyob rau xyoo 1955 ntawd, ces xyoo ntawd lawv lub zos Pub Thawj ntawd kuj yog nyob deb rau ntawm uas lub pas zaj ob tug dej sib tshuam ntawd thiab no no. Ces lub zos Pub Thawj ntawd yeej los xuam laim yeej los yog neeg txom nyem ntau, cov neeg nplua nuj yeej los muaj txog li peb plaub yig xwb. Ces txawm cov muaj nyiaj no los lawv yeej los tsuas yog tias lawv ntiav lawv cov txheeb ze xwb, cov kem lawv yeej tsis kam ntiav li lawm. Ces tej neeg yeej txom txom nyem yeej noj mov zaub tsuag xwb yeej tsis muaj ntsev coj los rau li, yeej los txom nyem kawg nkaus li no na. Ces yog li ntawd nyob rau xyoo 1955 ntawd muaj ib tug yawg Pub Thawj nws kuj yog nrab neeg nyob rau thaj tsam tias yog 37 38 xyoo ntawd lawm no no. Nws kuj muaj txog li yog plaub tug tsib tug me nyuam lawm, tab mas cov me nyuam los kuj tseem me me cuag dab tsi thiab. Nws kuj yog txom nyem neeg rau qhov tias ntuj qab ntawd tsis zoo khwv nyiaj ces nws yeej txom nyem neeg kawg nkaus li. Nws tsuas yog pais thov cov nplua nuj ib lawv yuav tau li yog ob hnab no ces nws ris ntsev puag nram tus nroog loj los txog, ces lawv tsuas yog muab li yog ib ob nyuag lus rau nws noj xwb no no. Ces nyob rau thaum ntawd sawv daws luaj teb tag, cog nplej cog pob kws tej tag, sawv daws dob nplej thawj tos zom tib zaws. Ces nyob rau lawv cov uas lawv ho nplua nuj lawv ho muaj nyiaj ntawd lawv kuj ntiav lawv tej txheeb ze pais ris ntsev rau puag nram tus nroog. Ces lawv kuj ua ntej lawm lawm, mus muaj kaum tawm leej li pais ev ntsev pais yuav ntsev coj los noj lawm rau xyoo ntawd lawm. Ces nyob rau tus yawg Pub Thawj ntawd nws kuj txom nyem heev, ces nws kuj xav tias, o, yog lawv ua ntej lawm no no ces nws yuav lawv qab mus tso pais, yog lawv txawm ho faib tau li cas no nws kuj ris li ntawd tso, los txog lawv txawm muab li cas xwb no nws noj li ntawd xwb no no. Ces thaum lawv mus ces lawv kuj tsis hais nws ces lawv kuj ua ntej lawm lawm. Lawv mus ces ntuj tsis tau los nag ces tus dej kuj tsis tau loj. Ces nws txawm mus nyob rau hnub tom qab ces nws mam ho lawv qab mus. Nws mus ces ntuj txawm los ib kob nag loj loj dej kuav lug lauj. Ces mam li teb leej lawv qab mus lauj. Cas mus txog ntawd ob tug dej loj sib tshuam ntawd lub pas zaj ntawd cas dej loj loj liab plooj puv ntug nkaus lauj, mus tsis dhau lauj. Lawv txawm xav tias, o, cas lawv tuaj cas tsis nrog lawv tuaj, lawv cov muaj nyiag nplua nuj cas lawv ho yuav tsis yaum yus. Yuav rov qab lawv qab tuaj ua lawv qhev tuaj pab lawv ris, lawv muab li cas noj li ntawd no cas dej ho yuav loj ua luaj thiab, es nws ho yuav mus tsis tau thiab no no. Ces nws txawm mus nyob rau tus ntug dej ntawd, nws kuj pais zaum li dav dav li yog 2 xuab moos li. Tos los dej yeej tsis nqig li, dej tsuas yog loj zuj zus puv zuj zus tuaj dej liab ploog xwb ntag lauj, puv ntug nkaus xwb lauj. Ces nws txawm zaum ib me ntsis ces nws txawm xav xav cas yus yuav txom nyem ua luaj li lauj. Es thaum luag tuaj luag tsis yaum yus, yus ho lawv qab tsis tuaj txog dej ho loj thiab ho mus tsis tau thiab ces ntshe poj niam me nyuam tsis tau ntsev noj na. Nws txawm seev seev li ntawd taug ntug dej rau pem rau nrad lug seb puas muaj tej chaw hla tau los yeej hla tsis tau li. Rau qhov tias ob tug dej ntawd ces thaum ntuj qhua ces yeej txaus nkaus hla li lawm, ces los nag thiab ces hla tsis tau li lawm no. Ces nws txawm rov qab los zaum zaum ntawm kev, nws txawm seev seev li ntawd tag ib me ntsis ces cia li tawm kiag ib tug txiv neej, kuj yog pub thawj thiab no no na. Cia li tawm kiag hauv lub pas dej ntawm ntug pas dej ntawd los hais tias, Ub, npawg, koj tuaj mus dab tsi, cas koj tuaj zaum ntawm ko? Ces nws txawm teb tias, yog pub thawj ntawd tias, Ub, npawg, lawv cov muaj nyiaj lawv tuaj mus ntiav cov neeg tuaj mus ev ntsev rau puag nram tus nroog loj los. Ces nag hmo lawv twb tuaj tas lawm tab sis mas kuv ho lawv ho tsis hais kuv. Kuv ces txom nyem thiab ho tseg cov txheeb ze thiab ces lawv tsis hais. Ces kuv xav tias hnub no kuv ho lawv qab tuaj tsam tuaj pab lawv ris, tsam lawv los txog lawv txawm faib tsawg lus xwb los kuv noj tsawg lus no. Tab mas kuv tuaj txog ntawm no no cas dej loj loj kuv mus tsis tau, kuv twb lug ib chim kuv twb nyob muaj 2 xuab moos li qhov no lawm mus tsis tau. Es pem tsev los yeej tsis muaj ntsev noj li ces nyob tos seb dej puas nqig no no ces kuv yuav hla dej mus no no. Tab sis mas dej loj loj ces kuv yeej mus tsis tau li ces ntshe kuv rov qab los xyov yuav ua cas. Tus npawg ntawd txawm tias, Ub npawg, yog hais tias ntsev xwb mas peb muaj ntau as. Yog hais tias koj toob kas tuaj mus yuav ntsev xwb, tuaj mus ua lawv zog ev ntsev coj los sib faib noj xwb no no ces dej loj loj tej koj yuav mus tsis tau na. Ces koj mus rau hauv peb, peb mam li muab rau koj xwb, koj ev los noj mas koj noj tsis tag los. Yog tias koj ua zog xwb koj txawm mus los koj tsis muaj nyiaj yuav, koj ua zog xwb no ces txhob mus, es cia li nrog kuv mus, kuv mam muab ntsev rau koj coj mus noj xwb. Ces nws kuj teb tias, Ub npawg, yog ne kuv twb tsis muaj nyiaj yuav ne, ib kib nyiaj kuv twb tsis muaj ne, kuv tuaj mus ua lawv zog xwb ne, kuv yuav muaj nyiaj yuav ntawm nej thiab na. Ub, peb li mas tsuav yog tias koj toob kas ris xwb peb tsis yuav nyiaj li os, koj cia li ev mus noj dawb dawb xwb. Ces nws kuj tias, Yog nej muab dawb xwb ces kuv yeej li yuav xwb tiag, kuv tsis muaj ib kib nyiaj li ntag, ib tes dawb tes do xwb ntag no. Ces nws tias, Yog no yuav ua li cas kuv thiaj nrog koj mus tau? Ces tus npawg pub thawj uas tawm hauv lub pas dej hauv los tias, Ub, koj qi muag, koj qi muag, koj muab koj taub hau ntsaws kuv qhov tso ces ib ntsis kuv thaum twg kuv tias kom koj rua muag no ces koj rua muag ces txog peb tsev lawm. Ces tus pub thawj ntawd thiaj qi muag kiag, muab taub hau ntsaws kiag tus npawg qhov tso. Cas txias to hnov hlias lawm ib nyuag me ntsis dav dav li yog kaum tawm nas this xwb no lauj. Ces tus npawg ntawd tias, Ub, rua muag txog tsev lawm npawg lauj. Rua muag no cas tib yig neeg loj tas tas li no na. Tib yig neeg loj tas tas nplua nuj kawg nkaus li ntag. Puas tsav puas yam yeej lam muaj pawg tib lug lawm, yim neeg yeej lam coob kawg li thiab, muaj txog peb plaub txwg tub nyab no no. Tab mas tib yig neeg nkaus xwb, tib lub tsev loj tas tas li. Ntsev mas ua pawg ua lug xwb, khoom noj ua pawg ua lug xwb. Ces nws kuj mus nrog cov tus npawg ntawd pw ib hmos rau hauv. Tag kis ces tus npawg kuj tias, Npawg, ntsev ces xwb ces koj yuav yuav li cas los koj kuj txwm ris. Koj ris kom txoos ua koj zog ris pais tsev ntag los. Ces yog koj yuav tawm no ces koj rov qab muab uas koj lub taub hau ntsaws kuv qhov tso ces koj muab cov ntsev no hu rau koj ris ces kuv cia li pais ces ib pliag thaum twg kuv tias kom koj rua muag no ces koj cia li rua muag xwb no. Nyob ib hmos tag kis noj nqaij haus cawv, noj zaub noj mov ib yam nkaus yus saum no ntag lauj. Ces sib tham sib tham lauj. Tag kis ces nws tias, Lig ces ntshe kuv yuav mus tsev lawm npawg lauj. Li cas no los koj xa kuv mus. Xa los xa los mas, koj kuj txwm muab ntsev nog kom txaus nkaus koj ris, kuv mam li muab koj taub hau ntsaws kuv qhov tso, kuv rov qab xa koj rov qab xwb no. Ces tus pov thawj ntawd rov qab muab taub hau ntsaws rau hauv tus npawg ntawd qhov tso ces ntsiag to txias to li yog 10 nas this li xwb ces rov qab tawm plaws nram no ntag. Tus npawg ntawd tias, Ob, npawg, rua muag los, rua muag zaum no txog ntawm kev los, rua hlo qhov muag no cas nyob rau qab pas dej ntawd xwb. Nyob rau qab pas dej ntawd xwb, tib lub pas dej tib lub pas zaj ntsuab xiab puag pem ub, rau qhov tias ob tug dej sib tshuam mas txawm leej twg los yeej paub tias lub ntej yog pas zaj no no. Ces tus npawg zaj ntawd kuj hais rau tus pov thawj ntawd hais tias, Ob, npawg, txij hnub no lawm tod ces wb ua kwv tij kwv npawg sib khiav mus los li na. Koj muaj noj los kuv tuaj hu koj, koj tuaj hu kuv, kuv muaj noj los kuv tuaj hu koj, ces wb sib khiav los mus li. Koj txawm tias toob kas dab tsi no los koj tuaj txog ntawm lub qab pas dej ntawm kev no ces koj hu ces kuv yeej tuaj tos koj li xwb. Ho yog koj ho muaj noj muaj haus koj yuav tos kuv no los koj tuaj txog qhov qub no ces koj tuaj hu ces kuv tawm tuaj ces kuv yeej nrog koj mus xwb no no na. Ces nyob rau thaum ntawd 1955 ntawd los mus, ob tug kwv tij kwv npawg ntawd nws yeej los ua ke kawg nkaus li, sib hav phees zoo tshaj plaws no no na. Txawm tias tus npawg zaj ntawd muaj noj muaj haus no los nws yeej tuaj tos. Tus npawg pov thawj ntawd nws txawm ho muaj noj muaj haus no los nws yeej pais tos, pais hu kiag xwb ces pliag ntshis yeej tawm plaws tuaj lawm. Ces noj ua ke nyob ua ke ntawd mus los lauj, ntaub xo los muab, pas vov chaw pua los muab, ntsev noj los muab, dab tsi los muab tag nrho huv, ua rau tus npawg pov thawj ntawd yeej los tsheej neeg kiag li lawm ntag. Kev noj kev haus, pas vov chaw pua nyob rau ntawm qub qab ntawd neeg yeej txom txom nyem, ib daim pas vov tsis muaj, ib daim pas pua tsis muaj, tsuas yog tias rauv taws txhiab xwb. Ntsev noj tsis muaj no los yeej los muab tag nrho rau ces ua rau tus pov thawj ntawd yeej los tsheej neeg kiag uas yeej los muaj noj muaj haus ib yam nkaus luag tej lawm ntag na. Ces los txog rau xyoo 1958 ntawd, ces nyob rau muaj ib hnub tav su no, cas tus npawg zaj ntawd txawm tuaj hu ntag na, Ob npawg, nyob rau hnub no koj mus es peb ho yuav muab ib tug npua coj los ua dab roog ntag, es koj mus nrog peb noj tag no ces caiv puv peb hnub no ces koj mam rov qab los na. Ces koj mus nrog peb noj ua noj. Ces nws kuj xav tias, Ob, tas nyaj yuav yog npua tiag no no. Ces nws kuj tias, Ob, ua li yuav mus los mus los mas. No ces nws kuj mus txog rau hauv, rov qab mus txog rau hauv lub tsev hauv, pas nyob hauv kuj tseem tsis tau tsaus ntuj, hnub tseem nyob siab tsawv. Ces ib ntsis tias, Ob, 3 teem lawm, 3 teem uas Hmoob cab npua tuaj lawm. Teem Hmoob cab npua tuaj ces ib ntsis kab tias yuav luag tsaus ntuj ces lawv cab tuaj txog, peb twb them nyiaj tag lawm ces ib ntsis yuav tsaus ntuj ces lawv cab tuaj txog ces peb cia li ua dab roog xwb lawm, ces kom Hmoob cab tuaj lawm no ntag. Tab mas thaum lub sij hawm ntawd zaj twb mus muas tas, zaj twb ntiav dab roob pais cab lawm no, dab roob yog Hmoob no no. Cas tus yawg pov thawj ntawd mus nrog lawv nyob npaj ub npaj no, yuav ua noj ntag no, txiav nplooj tej coj los pua pawg tib lug ntag yuav ua noj ntag. Tav caij pub npua hmo uas hnub ti nkaus npoo roob ntag lauj, ces hnov cas hnov npua quaj quaj tim cov qaum roob tuaj ntag no. Cas ob tug yawg Hmoob cab tug nkauj npua tuaj ntag no. Tab sis mas niag nkauj npua ntawd twb yog nws niag muam no, nws ib tug muam kwv tij nyob rau ntawm zos ntawd no. Nws twb muab nyiaj rau dab roob, dab roob twb mus muas tau lawm, muas tau nws ib tug muam kwv tij ntawm zos ntawd lawm ntag. Hluas nkauj rog uas kuj nyob rau thaj tsam tias 17 18 xyoo no ntau hluas nkauj ntawd lawm ntag no. Ces nyob rau ntawm lub qab pas dej ntawd, txawm cov neeg pov thawj ntawd lawv tuaj mus ua teb lawm lawv yeej hla los hla mus thiab no no. Ib nrab kuj nyob tsis deb heev ces ib nrab lawv kuj ua teb hla rau sab dej sab tid lawm thiab. Ces yim neeg uas lawv muaj tus ntxhais ntawd lawv kuj ua ib daim teb nplej nyob rau sab dej sab tid thiab no no. Ces nyob rau hnub ntawd ces tus ntxhais ntawd tuaj mus ua teb los tuaj mus ua teb rau tim tid ntag. Ces nyob rau thaum tav caij ua teb los nce tus ntxhais los txog ntawd ces kuj los ib kob nag loj tsawv ntag lauj. Ces dej daj ua tsuag tsis pom qab pag xwb no ces tus ntxhais cia li los vau rau tus dej ntawd ces cia li pawv tus ntxhais ntawd li no. Ces lawv yeej nrhiav tsis tau li lawm no no. Cov niam cov txiv cov kwv tij yeej tuaj nrhiav tag nyob rau thaj tsam ntawd yeej tsis tau li. Tab mas yeej paub tias yog los vau rau hauv dej hauv lawm. Ces nws ntsia no cas cab tuj nkauj npua ntxim tias muaj plaub tau ntag, quaj quaj tuaj txog ob tug yeeg Hmoob ntag. Tuaj txog ntua ces niag npawg ntawd suav tsuag tsuag nyiaj cev kiag rau ntag. Neb cab tuaj txog lawm ces zoo lauj, ces kuv them neb nqi tes ntag no. Ces muab rau, ces lawv kuj muab tua noj no, kuj muab ua dab roog tiag. Lawv kuj muab ua ib hmos kaj ntug, ua noj ib hmos kaj ntug kuj yog nqaij npua tiag tiag. Noj ib hmos kaj ntug mas nws kuj tsis paub tias lawv tuaj nrhiav nce toj nqis taug rau pem toj nram hav rau ntej no mas nws yeej tsis paub li thiab no no. Ces nws nyob nyob lawv tias, Koj tau nrog peb ua dab roog tas lawm mas tseem tshuav qub nqaij mas koj nrog peb noj thiab. Peb ua dab roog lawm ces peb yuav caiv li yog peb hnub mas koj mam li mus tsev no npawg, peb mam xav koj mus tsev os npawg. Ces nws kuj nyob ces hnub peb hnub ntawd ces cov kwv tij los cov niam cov txiv lawv yeej tuaj nrhiav tus ntxhais ntawd nce toj nqis taug puv ntug dej ntawd li no no. Tab mas yeej tsis pom qhov twg li, dej daj daj cov hav tsim thiab ces yeej tsis pom li. Ces nyob rau hnub puv hnub peb hnub ntawd ces cov npawg zaj ntawd thiaj hais tias, Ob npawg, tag kis no ces peb caiv puv lawm lauj. Peb dab roog tas peb caiv puv lawm ces peb yuav muab tej nplooj tsawb no es lo ntshav no sau cuam pov tseg nram qab tsib taug. Ces peb muab nplooj tsawb sau pov nram qab tsib taug lawm ces koj mus tau lawm mas peb mam xa koj mus. Ces cas cov ntsia cas cov poj niam me nyuam muab tej nplooj tsawb lo ntshav liab vog ntawd sau cuag dab tsi ntag na. Sau cuag dab tsi ntag, ua ntias pov nram qab tsib taug ntag. Ces tus npawg tias, Ob npawg, muab nplooj tsawb yam twg sau cuam nram qab tsib taug tas ces koj mus tau los mas. Koj rov qab nyo hau rau kuv qhov tso, koj qi muag kuv rov qab xa koj mus tsev. Ces nyob rau thaum ntawd tus npawg Pub Thawj thiaj li nyo hau kiag rau tus npawg zaj, rov qab rau tus npawg zaj qhov tso ntag no na. Nyo hau kiag rau ntawd ces rov qab txias zias ib pliag nyob rau thaj tsam tias yog 10 nas this ntawd no ces rov qab tawm plaws rau nraum no ntag. Ces tus npawg zaj tias, Ob npawg, rov qab txog nraum no lawm, koj rua muag zaum no txog nraum no lawm lauj. Cas thaum ntawd tus npawg Pub Thawj rua hlo qhov muag los ntsia cas nyob rau ntawm qab pas dej ntawd tiag. Es cas cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa pem zos tuaj tag nrho tuaj nrhiav tus ntxhais rau ntug dej ntawd no. Cov nrhiav rov nrad los muaj, cov nrhiav rov pem los muaj. Cas nws tawm plaws ob ruam pem toj cas ntsia zoj hais tias, Nej tuaj dab tsi? Cas nej tuaj coob tas npaum li no? Lawv tham hais tias, Ob, twb tau peb hnub lawm lauj. Ces tus ntxhais ntawd tuaj mus dob nplej rau sab dej sab tid, ces tus ntxhais los ces los ib kob nag dej daj daj. Ces tus ntxhais cia li los vau rau ntug dej no lawm ces yeej nrhiav tsis tau li lawm. Ces twb tau peb hnub rau hnub no lawm lauj. Peb yeej nrhiav kawg nkaus rau nrad rau pem los yeej tsis pom li. Ces li cas los yeej yog poob deg tuag lawm ntag, tab sis mas xyov dua qhov twg lawm. No cas muaj ib tug cia li nthos nkaus rau nram hav ntug dej nram hav zog tuaj ntawd ntsia ntsoov ntag no na. Hais tias, Ub, ntab los txog qhov no lawm tiag no no. Ces nthos nkaus tau no no muab cab kiag luag kiag rau tim ntug no, ub, yog tus ntxhais ntawd tiag lauj. Tuag lawm tiag lauj, twb tau peb hnub ces twb tsam tsam lawm, plab puv dej tag lawm. Ces lawv cia li muab nqa mus rau tim ntug coj mus ua dab ua qhua. Tau li ib hmo ces lawv cia li muab faus rau tid xwb, lawv kuj tsis ev rau pem zos. Ces nws kuj thiaj xav tau hais tias, Ob, tus ntxhais no, tus npua dab roog uas kuv nrog cov npawg zaj ntawd noj tsis yog npua lauj. Ob tug Hmoob uas cab tuaj ntawd tsis yog Hmoob lauj, yog dab roob xwb ntag lauj. Es yog tau peb hnub ces thaum yuav tsaus ntuj es ua teb los lom zaws ces yeej hum nkaus rau thaum uas ob tug Hmoob cab tus npua tuaj lawm tiag lauj. Ces tus nkauj npua ntawd ces yog tus ntxhais ntawd xwb lauj no no, nws mam li paub txog li no no na. Tab mas thaum paub ces twb muab noj tag, twb muab ua tag lawm, ua dab ua qhua rau zaj ua dab roog tag lawm ces nws yeej tsis tham li. Ces los nyob ces nws txawm rov qab mus xyuas tus npawg zaj ntawd no los nws yeej hu tau ib yam nkaus li qub, zaj yeej tuaj tos ib yam nkaus li qub. Zaj ho tuaj pem nws los yeej tuaj tau ib yam nkaus li qub li no no. Ces nyob nyob tau muaj ib xyoos ob xyoos tom qab no, ces nws txawm tham tawm hais tias muaj ib zaug ces nws txawm tham tawm qhia cov hais tias, o, nws xav li cas los muab xiam siab dhau tiag heev lawm. Yeej los yog lawm tiag tiag li rau qhov tias tus ntxhais ntawd lub sij hawm poob ntawd ces no yog poob rau thaum uas Hmoob ua teb los zom zaws hnub yuav luag ti npau roob ntawd ntag. Ho ob tug Hmoob uas cab tus npua ntawd tuaj ces yeej cab rau thaum uas yuav luag tsaus ntuj uas hnub twb yuav npau roob thiab ntag. Thiab thaum nws yuav tawm los ntawd cov niam tub poj niam me nyuam muab cov nplooj los ntshav ntawd sua kiag cuam kiag rau nram qab tsib taug lawm. Cas nws tawm plaws txog no lawv txawm cia li npo tau tus ntxhais ntawd los thiab tiag. Ces li cas los pua feem pua yuav yog xwb xwb li li lauj. No ces muab nyob rau ib hnub ces nws txawm tham no na. Nws txawm tham rau nws tus txiv ntxawm ntawd hais tias, o, nyob li ntawm tus ntxhais poob deg tuag ntawd ces tsis yog nws poob nws lauj, yog zaj muab noj lawm lauj. Zaj tuaj hu tias yuav npua dab roog no ces kuv mus ces kuv mus txog ces zaj tias tus npawg zaj ntawd hais tias, o, li cas no los ib ntsis muab nyiaj tas rau Hmoob lawm kom Hmoob mus yuav no no ces ib ntsis Hmoob yuav xa tuaj ces ib ntsis Hmoob xa tuaj peb mam tua noj no no ces hnub ti nkaus npau roob ntag ces npua quaj quaj tuaj ntag lauj, ces ob tug yawg Hmoob cab tuaj ntag lauj. Ces lawv suav nyiaj kiag rau ces yawg Hmoob rov qab lawm ntag ces hu nkaus rau thaum tus ntxhais ntawd poob lawm lauj. Ces peb yeej muab ua noj ib hmos tag kis ces caiv tau peb hnub lawv tsis pub kuv los tsev. Ces thaum kuv yuav los lawv muab cov nplooj los ntshav ntawd tej ntawd sua cuam kiag nram qab tsib taug ntag. Cas muab kuv xa tawm plaws nram no no cas nej tuaj puv ntug dej ntawd tiag, nej tuaj npo tau tam sim ntawd tiag. Ces tus ntxhais ntawd ces yog tus uas peb muab ua noj tas ntawd lawm lauj no no. Ua li ntawd ces zaj twb paub lawm thiab no no lauj. Ces zaj tias, o, neeg ntawd tsis xwv tiag lauj. Li cas los kom txhob qhia leej twg no no ne, txhob tham no ne, cas nws cia li tham lawm ces li cas los ntshe yuav tsis ua npawg tsis tau lawm lauj no no. Ces nws tham tag li ntawd ces nyob rau ob peb hnub tom qab ntawd nws rov qab mus hu ces, o, hu ces ntuj teb ntsiag moo to lawm xwb lauj, tsis tuaj li lawm lauj. Hu li cas los tsis tuaj, txawm thov li cas los tsis pom tuaj qhov twg tuaj lawm, pas dej ntsuab xiab laim ntoom li qub lawm xwb lauj. Nws thiaj li xav zoj hais tias tam tseeb tsav sib hlub npaum li no, kam noj kam haus yeej yog tus npawg ntawd xwb, ib sij huam ho tham li ntawd lawm, es cas cia li pawv lawm tiag. Li cas los kuv yuav raus taub hau lawm hauv, kuv yuav pais yos kom tau lub tsev xwb xwb li, yim neeg ntawd xwb xwb li. Nws hle kiag khaub ncaws rau hauv, raus taub hau rau lub pas dej los txog hauv pob zeb dawb vog xwb, dej ntshiab si xwb. Nkag thoob plaws lub pas dej ntawd yeej tsis pom ib lub qhov qhov twg li, tsis pom ib yig neeg qhov twg li. Ces nws nkag nkag mus ces muaj kiag ib lub dawb dawb nyob rau lub qab pag no na, ib lub dawb dawb ci ci nyob hauv. Ces nws thiaj nthos nkaus tau lub dawb dawb ci ci ntawd nqa los tawm plaws nraum qhuav no no cas yog ib lub keem nkaug nplej no no. Cov rau yav ntuj ntawd los rau niaj hnub niam no los yog cov ua teb nplej lawv yeej tseem xuas lub keem hlau ntse ntse ntawd nkaug tawm ntawm pas nkaug nplej xwb. Cas yog ib lub keem dawb dawb yaig yaig nkaug nkaug nplej lawm na. Ces nws cia li nqa lub keem ntawd coj los cog nplej ces nplej kuj zoo heev lauj. Txawm cog nplej los zoo, cog pob kws los yog muab lub keem ntawd coj los cog kuj zoo heev. Txawm muab cog kua txob cog lws los yog muab lub keem ntawd coj mus nkaug mas yeej los zoo kawg nkaus li no na. Ces kuj ua rau tus pub thawj ntawd nws yim neeg yeej los muaj noj muaj haus, ua rau nws yim neeg ntawd kuj tsis yog neeg txom nyem tawm rau kev txom nyem los lawm. Tab sis mas zaj tsuas yog pab tau li ntawd xwb, mas tsis paub hais tias yog nws txhob tham tawm no no, nws txhob qhia rau cov sawv daws hais tias yog lawv noj tus ntxhais ntawd no zaj puas yuav tseem ua phooj ywg rau tom ntej mas, los zaj ho yeej los yuav ua txij li ntawd xwb mas, mas zaj kuj ho tsis ua phem ib qho dab tsi rau nws thiab. Txog thaum kawg lawv muab lub keem rau nws coj los nkaug nplej, nplej kuj zoo heev, nkaug pob kws kuj zoo heev, ua rau yim neeg yim neeg ntawd kuj muaj noj muaj haus ib yam luag tej lawm. Ces kuj tsis paub hais tias yog li ntawd mas zaj khiav lawm los yog ua li cas no ces nws cia li pais xyuas tsis tau lawm. Ces nyob rau tom qab ntawd ob niam txiv zaj ntawd ces nws kuj noj tus ntxhais ntawd ces o, zoo li tus npawg mab npawg pov thawj ntawd kuj los tham ces zoo li ua hais ntawd ntuj kuj pom lawm lauj. Ces kuj yog ua neeg tsis ncaj hais tias noj neeg no thiab no no. Ces kev noj neeg no, tuag ib tug neeg no yeej tsis yooj yim thiab no no na. Ces nyob rau xyoo 1959 ntawd, txawm muaj ib pab tub rog Yaj Laj lawv tuaj mus ua hauj lwm rau sab tid. Lawv tuaj mus, lawv kuj yog tuaj ntawm lub qab pas dej ntawd tuaj mus ces tus dej tseem me me ntshiab ntshiab no no na. Ces lawv tuaj mus ua hauj lwm rau sab tim, cov Hmoob rau sab dej sab tid tag los ces lawv nyob tau ob hnub ces rov qab los. Lawv los yuav txog rau ntawm ntug dej ntawd cas txawm cia li los kev nyuag kob nag tshav ntuj uas tid kuj yog ntub nyog dej ntws zom zaws thiab no no. Tab mas kuj tsis xoom dej daj tau thiab no no na. Ces lawv los txog ntua rau ntawm ntug dej ua lub qab pag ntawd, cas ntsia rau tus dej cas tus dej kuj tsis loj luaj li qub xwb, tus dej liab ploog nrov nrov daj rhuv no na. Ces tseem xav hais tias o, sawv daws hle khaub ncaws tso yuav hla dej no no. Cas ntsia zoj ntawm kev hla sab pem no cas tib tug tav nqav ntag no, luaj nkaus cav txoob hauv ib liab ploog ntag no lauj, tav nqav ntawd ntag no lauj. Ntsia zoj sab nrad nyob rau qab ke sab nrad kuj tag teeg ntua pob nram ub lawm ib leeg dej ploj ntais lawm. Tib tug tav nqav luaj nkaus cav txoob nrad thiab ntag lauj, ib liab ploog nrad thiab ntag lauj. Ces tus thawj tub rog ntawd cia li hais cov tub rog tias tua xwb, peb tsis muaj txim dab tsi los tav peb kev ces tua xwb no. Ces cov tub rog cia li rau ntua tus pem xa tib zaj phom rau ua nws ploj ntais hauv lawm. Ntsia zoj tus nrad tseem tib tug tav nqav li qub thiab ntag no lauj. Ces muaj ib tug tub rog thiaj li xuas kiag rab phom rau ntua tus nrad xa tib zaj phom thiab ces ua nws tus nrad cia ploj ntais rau hauv thiab no no. Ces pab tub rog ntawd cia li hla dej los lawm. Lawv kuj los pw rau tim lub zos Pub Thawj tim no thiab no no. Ces lawv kuj los tham hais tias, Ub, peb los txog nrad ces los ib nyuag kob nag tshav ntuj ces dej daj tsawv ces peb los txog nrad ces ob tug zaj ib tug tav nrad tug tav pem ces peb muab tua tag huv lawm. Mas tsis paub hais tias cia li pawv mas nws yuav tuag los tsis tuag kuj tsis paub li, peb cia li los lawm xwb no no na. Ces nyob rau li ib hlis tom qab ntawd tus dej rov qab me, dej rov qab ntshiab, nyob rau lub zos Pub Thawj ntawd li thiaj mus xyuas, ob tug zaj ntawd tuag tas huv na. Ob tug zaj cia li tuag tas huv lawm. Niam los tuag txiv los tuag cia li pob txha ua pawg ua lug rau ntawd lawm xwb. Ces nyob rau txawm hais tias zaj no los lawv yog ib tug neeg muaj hwj huaj siab heev, tab sis mas thaum koj siab tsis ncaj lawm koj noj neeg rau ntuj ntsia lawm, yeej yuav muaj ib pab neeg los muab yus tua no na. Ua neeg na, ua neeg yuav tsum tau ua siab dawb siab zoo, yog koj tsis ua siab zoo, koj tua luag ib tug txog thaum kawg luag yeej muab yus tua tas, ntuj yeej muab rau luag tua tas. Ho nyob li tus Pub Thawj ntawd nws yog ib tug neeg txom nyem tshaj plaws ua dag ua zog khwv noj khwv haus, tab sis mas nws yeej yog ib tug neeg dawb neeg huv tiag tiag, tsis nrog luag ua tub sab tub nyiag, tsis nrog luag twv ploj twv tuag, tsis nrog luag ua plaub ua ntug, tsuas yog hais tias tsis tau noj ces mus thov noj thov haus xwb. Txog tus kawg dab zaj ho pab tau nws yim neeg ntawd kuj ua neej nplua nuj khwv neeg los txog tub ki los txog niaj hnub niam no, kuj ua ib yim neeg nplua nuj ib yim neeg muaj noj muaj haus raws li raws teb raws chaw lawm thiab. Ces ua neeg no ntshe tus siab dub, tus siab nkhaus yuav tsis npaum tus siab ncaj. Tus siab ncaj yog koj dawb siab dawb siab huv lawm muaj ib hnub twg yeej yuav muab txoj hmoov noj hmoov haus rau yus. Yog yus ho ua ib tug neeg siab dub, yus yuav huab noj huab haus txog thaum kawg ntshe yus kuj tsis tau noj thiab. Ces zaj dab neeg no lub hauv paus los txog rau lub ntsis tsuas yog los xaus tso tseg no xwb. Es caw rau tsoom phooj ywg sawv daws ho npaj siab los mloog tom ntej no pais tshawb tau no kuv mam rov qab hais dua, sawv daws nyob zoo.